Salut à tous, c'est encore moi, Patrick Duval. Je vous rappelle que sur ma chaîne, je parle de tout ce qu'on peut faire soi-même. Abonnez-vous si vous aimez bricoler, il y aura plein de choses intéressantes. Et maintenant, passons directement au sujet de cette vidéo. Quiconque a déjà jointoyé des carreaux à la truelle se souvient du temps que cela prend. Il faut presser soigneusement la fugue, attendre qu'elle sèche, puis laver plusieurs fois les joints pour ne pas laisser de traces. En fabriquant une telle seringue, vous pouvez simplifier l'ensemble du processus plusieurs fois. Comment fabriquer une seringue? Avec un tube vide, il faut dévisser le bec et insérer une fine épingle dans le goulot pour faire sortir le piston en plastique. Le piston est nettoyé des résidus de silicone, puis un trou est pratique en son centre pour la tige du pistolet. Il est nécessaire de raccourcir le piston d'un tiers en hauteur. Il faut ensuite le meuler de l'extérieur pour qu'il ait un diamètre réduit et qu'il puisse glisser facilement dans le tube. Pour ce faire, les surfaces latérales du piston sont esquissées à l'aide d'un marqueur. Cela vous permettra d'identifier les endroits où l'épaisseur n'a pas encore été enlevée lors du meulage. Le piston monte sur la tige du canon au lieu de sa plaque d'origine. Il doit uniquement être placé avec la jupe vers l'avant. Ensuite, il faut insérer le tube et y faire passer le piston plusieurs fois pour nettoyer les résidus de silicone. Sur le code du tube, plus près du fond, une fenêtre est découpée pour la pose de la fuga. Elle est maintenant remplie à travers cette fenêtre à l'aide d'une spatule. Il peut ensuite être pressé comme un produit d'étanchéité normal. Une telle seringue permet de remplir très rapidement les joints entre les carreaux sans laisser d'espace d'air. L'excédent de coulis est ensuite enlevé à l'aide d'une spatule en plastique et, lorsque la solution a durci, une éponge humide est utilisée pour la laver. Les légères traces de fuga sur les carreaux doivent être essuyées avec un chiffon sec lorsqu'elles deviennent sèches.